Y permíteme contarte la siguiente historia. Una vez alguien encendió una fogata. Al principio el fuego era fuerte, daba calor, iluminaba la noche. Las personas se acercaban porque allí se sentía vida. Era un lugar donde daba gusto quedarse. Pero con el tiempo, la fogata se fue quedando sin leña. No por algo grave, no por una crisis, no por una pelea grande. Simplemente nadie volvió a detenerse a cuidarla. Se dio por hecho que seguiría ardiendo sola. El fuego no se apagó de golpe. Primero dejó de calentar igual. Luego la llama se hizo más pequeña. Después solo quedaron brasas. Y un día, sin que nadie se diera cuenta, ya no había fuego. No hubo viento fuerte, no hubo lluvia, no hubo una causa grande. Solo descuido. Y si somos honestos, así pasa muchas veces con el amor. El amor no se apaga por una caída repentina. Se apaga por dejar de alimentarlo, por dejar de cuidar lo que antes era importante, por asumir que, como una vez ardió fuerte, iba a seguir así sin que nadie se detuviera a cuidarlo. Quizá hoy no sientes que el amor se haya ido. Tal vez aún quedan brasas. Pero las brasas también necesitan leña. La Biblia dice en 1 Corintios 13:7 que el amor todo lo sufre, todo lo cree, todo lo espera y se mantiene firme. Eso no habla de un amor automático, habla de un amor que se cuida, que se elige, que se alimenta. Por eso quiero compartirte 3 claves sencillas para mantener el amor encendido. No perfectas, pero reales. Primera clave: presencia. El fuego se mantiene cuando alguien se acerca. El amor también. La Biblia dice en Cantares 1:4, atráeme y en pos de ti correremos. El amor necesita cercanía, tiempo, disponibilidad. No solo estar, sino estar presente. A veces el amor se enfría no porque haya problemas, sino porque dejamos de estar de verdad. Estamos en el mismo lugar, pero no conectados. Compartimos espacio, pero no atención. La presencia no es solo física, es emocional, es intencional, es decir, con hechos. Estoy aquí contigo. Segunda clave: cuidado diario. La leña no se pone una sola vez, se pone una y otra vez. Proverbios 4:23 nos recuerda: sobre toda cosa guardada, guarda tu corazón. El amor se cuida en lo pequeño, en cómo hablamos, en cómo respondemos, en cómo reaccionamos cuando estamos cansados. No son los grandes gestos los que mantienen el fuego, es la constancia en las pequeñas actitudes. Un perdón a tiempo, una palabra amable, un gesto sencillo. El descuido diario apaga más que una crisis ocasional. Tercera clave: volver al primer amor. Cuando el fuego baja, no se inventa otro, se aviva el que ya existe. En Apocalipsis 2:4-5, Jesús dice: has dejado tu primer amor, recuerda de dónde has caído y vuelve. A veces no hay que empezar de cero, hay que volver a mirar, volver a valorar, volver a elegir amar con intención. Quizá hoy Dios no te está diciendo que hagas algo extraordinario, tal vez solo te está diciendo: vuelve a poner leña. Porque el amor no se perdió, solo se descuidó. Y si aún quedan brasas, todavía hay esperanza. La Biblia lo resume así en Colosenses 3:14. Sobre todo, vístanse de amor, que es el vínculo perfecto. El amor se protege, se cultiva, se decide. Y cuando uno escucha esto, empieza a entender algo importante. El amor que viene de Dios no se mantiene solo, se cuida con Él. Quiero invitarte a que hagamos juntos una oración a Dios. Ora conmigo. Señor, aquí estoy. Reconozco que hay áreas donde dejé de poner leña. Hoy te pido que vuelvas a encender lo que aún tiene vida. Enséñame a cuidar, a estar presente, a volver al amor. Y ahora, Padre, oro también por los matrimonios, por las parejas que se han enfriado, por los hogares donde el silencio ha reemplazado la conversación.
Oro por las familias, por relaciones cansadas, por vínculos heridos que todavía pueden ser restaurados. Tú conoces cada historia, cada distancia, cada desgaste que no siempre se dice en voz alta. Sopla de nuevo sobre esas brasas. Trae calor donde hubo distancia. Trae vida donde hubo rutina. Hoy descansamos en ti, confiando en que el amor que viene de ti todavía puede arder. Hoy abrimos nuestro corazón y te reconocemos como nuestro Señor y Salvador. En el nombre de Jesús. Amén.